Halleluiah. Nuam a ngei Topa hoihnate nisim kal khat khit kal khat Topa nong tonpih in tuni in ah ama biakbuk siangthote nuamtaw nong zuansak thei in ama min phat thei lai dingin Topa nuntakna hu hong sangsak thei lai, nuntakna hu hong pia lai manin hong piak nuntakna, cidamna, thahatna tawh khatvei tawh Topa Jesu min pahtawi khawm, khut beng nong Jesu khan ni thum. Halleluiah, halleluiah, praise the Lord, praise the Lord. I biak Topa Jesu in minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Ama min a phat thei ding le ama hoihna gen thei ding eite Topa in tuni ciang damna hatna hong pia lai manin Topa hoihna a thak a thakin khatvei phat masa hi. I biak Topa Jesu minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Tuni in Topa ompihna, Topa hoihnate tampi tak hun tampi zang khin a, ahi zong tu in ah ama kammal tawh khatvei thasan ding, khatvei thalkhawm thei dingin Topa na eite hun pha hong pia lai manin i lungsimte Topa lam a ngan khatvei Topa ka ki-apna in Topa kammal tawh khatvei thasan khawm ding. Halleluiah, Topa lungdam ung ei. Nang na hoih Topa, nang na lian, tuni takin ah nangma thu nangma kammalte gen ding keimah na tapa muk le kamte Topa sathau ni inla, a za ding a ngai ding mimal kim khat ciat mahmah zong Topa nangma lungsimte hong lawngsak inla, Kha Siangtho in Topa amaute sathau nilh ngiat ta in. Nangma thu telsiamna lungsim kha mit kiang nang sak in. Hih thute hangin Topa nangma hoihnate ka muh semsem na minthanna sak in ci-in hun le vai khempeuh nong kithuahpih ding un in na min siangtho pan Jesu Khrist min suan thu ngen in lungdam ka hun le vai khempeuh na sak kong ki-ap hi. Amen, amen, amen. Khatvei Topa pahtawi khutte beng lai ni. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Khai le tuni takin ah Topa hoihna gengen ni ci leng gen zawh ding hi lo a, sim zawh ding zong hi lo a, Topa hoih lua mahmah hi. Topa in i nuntakna nisim tuni ciang Topa in hong kem hong cingin haksatna, lungkhamna, sihtheihna a om lo hi lo a, na khempeuh a haksa a lauhuai, nisim i nuntakna lauhuaina tuipi tunga tembaw banga a paipai, gamlak, singlak, suanglak, kenlakah a paipai leitung khualzinna i nuntakna hi a, Topa om lo hi leh eite in i nuntakna pen tuni in ah eite kikep zawh man hi lo, eite hanciam man zong hi lo a, Topa kepna hang bekbek, ompihna hang bekbek, Topa makaihna hang bekbek tawh tuni ciang Topa in ah eite cidamna i ngah a, nuntakna hui dik thei a, ama min i phat thei a, ama hoihnate gen thei a, ama hoihnate mu thei a, hihte khempeuh Topa thupha, Topa hoihna hi. A tawntung nisim naisimin Topa hoihna i pulaklak, i gengen dih, i lungngaihngaih dih, i gen to tuni a thak a thakin ah i phawk thakthak le kihanthawn hi. Late lian 1-na sung bang ci hiam cih leh, mi nuamsa i cin bang ci, mi gilote thu a zui lo mi, mawhte gamtat bang gamta lo mi, ama nopsakna in bang ci, sun le zanin ama thu a lungngaingai, ama ngaihsunsun, tuate mi nuamsa ci hi. Praise the Lord. Tua man tuni a i nopsakna, nopsakna taktak pen Topa thu sung bek ahi hi. Leitung sum le pai nopsakna, hauhna, pilna, siamna, neih le lamten bangmah lungnopna hong pia lo ding a, lungnopna hong pia thei pa pen i Topa Jesu sung bek a om hi. Amah bekin hong pia thei pen tuni in ah tua lungnopna taktak na ngah nai kei leh tuni in Jesu kiang zuan ding a, Jesu nei hi. Jesu in hong pia thei ding. Leitung nate, leitung mite in hong piak theih lungnopna in them veivei a, ahi zong Pasian hong piak phei tunglam pana hong pai in a tawntung a tawntung kikho ding lungnopna, bangmah tawh lei zawh loh, lei theih loh, teh theih loh ding lungnopna ahih manin tuni in ah tua lungnopna a nei eite in mi hampha taktakte i hi hi. I hamphatna i kitel ding. Pasian in hun khat lai in eite mi mawh mi khial, midangpi i hih lai-in, hih mah leh Topa in tuni in ah eite ama innkuanpih ding, ama ta dingin, ama mi dingin eite hong teel ahih manin tuni in ah mi hamphate i hi. Praise the Lord. Tua ahih manin ah Pasian tate, Pasian innkuanpihte i hih manin tuni in ah mi maimaite hi lo hang a, Pasian ta ka hi ci i hihna, i neih hamphatna i sungah vangliatna, thuneihna, hehpihna kicing Topa in eite sungah hong pia khin zo ta hi. Praise the Lord. Tua manin ah eite a pen a hampha taktak, a thupi taktakte ahih manin tuni in ah i thupitna, i thupit lam kitel ding a, i hamphat lam kitel ding a, mi hampha hi lam kithei ding a. Praise the Lord. Tua manin ah i hamphatna tel lehang tuni in ah Aw kei aw, Pasian ta ka hih lam ci kitel taktak leng tuni in ah bangmah tawh teh theih loh, tehkak theih loh ding ahi hi. Praise the Lord. Tua manin ah mi hampha taktakte hi hang, mi gualzote taktakte ahih manin ah tuni in ah Pasian maipha a ngahte ahih manin tuni in ah Pasian tawh eite tawh omkhawm tawntung i Topa ahih manin tuni in ah i lungdam huai a, Topa nisimin naisim i phatphat ding, tua lo nga thupi zaw bangmah om lo hi. Halleluiah, praise the Lord. I Topa minthanna, vangliatna, pahtawina, ukzawhna khempeuh tang tawntung ta hen. Tua leh tuni takin ah i kam, Pasian kammal tawh tha i kilakhawm ding, kihanthawn ding a, ka gen nop bulpi a thulu dingin ah masa in ah Jesu in Topa hi cih thulu i bulh nuam hi. Praise the Lord. Jesu in Topa hi. Tuni leitungah to tampi om ei, vantung leitungah to a kici tampi om ei. Ahi zong eite in ah vantung le leitung ta leh to khat bek i nei a, tua i Topa pen khat bek pen tua Jesu ahi hi. Praise the Lord. Pasian a kici zong tampi om ei, vantung leitungah. Ahi zong eite in i Pasian pen tua i Topa Jesu Khrist khat bek hi ei. Halleluiah. Tua manin to tampi om ei, Pasian tampi a kici om ei. Tuni ute naute, i Pasian, i Topa pen tua Jesu bek ahi hi. En to khat bek nei hi hang, Pasian khat bek nei hi hang, min khat bek nei hi hang, tuiphumna khat bek ahi hi. Tua in bang, Jesu in Topa le i Pasian le ama min in i kihotkhiatna, ama min tawh kituiphumna, i suahtakna ngahna pen tuni in ah vantung leitung, vannuai kici a hong kipia, eite in hotkhiatna ngah theih nading Pasian hong piak min dang khat zong om lo a, Peter in Sawltak lian 4na sung bang ci, vannuai hong kici, vannuai kici khempeuh ah ei leitung mite in hotkhiatna, gupna i ngah theih nading min hong kipia, Jesu min lo nga min dang om lo hi ci. Tuni ute nau, na tel nai kei leh, na kiciat nai kei leh, na khamuan nai kei leh, na lungmuan nai kei leh, tuni na uppa, na gumpa, honpa, tanpa, Topa na theih nai kei leh Jesu bek nei hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Jesu bek in i Topa hi, i gumpa hi, i Pasian hi. Ama bek min tawh gupna, suahtakna, mawhmaina om hi. Halleluiah. Jesu min lo nga min dang, mawhmaina min dang om lo hi. Gum hong hon thei min dang om lo hi. Eite hong honkhia Jesu lo ngal a dang om lo hi. Sihna pan a hong honkhia, hong tankhia, eite mawhna tang ding a hong si Jesu lo ngal a dang nei lo hi hang. Praise the Lord. Praise the Lord. Jesu bek eite hong gumpa, hong tanpa hi. Eite mawhmaina, eite mawh hong maisakpa pen tua i Topa Jesu Khrist khat bek ahi hi. Halleluiah. Tua man Jesu bek a neite eite hi hang. To dang nei kha ngei. Jesu lo ngal to dang nei kha ngei. Praise the Lord. I theih gige ding ei Pentecostal Apostolic pawlpite, Jesu nungzui pawlpite, Jesu nungzuite up banga umte, nungzuite makaih banga a makaihte, nungzuite gen banga gamtate, nungzuite hilh banga a hilhte, tuni in ei a diakin Apostolic pawlpi, UPC I pawlpi, UPC pawlpi, Zomi United Church pawlpi, i upna in to khat bek, tua to in Jesu Khrist khat bek ahi hi. Pasian khat bek, tua i Pasian tua Jesu Khrist khat bek ahi hi. Kituiphumna in Jesu min bek ahi. Min khempeuh sangin min lianzaw, eite gupna hong pia thei min pen. Enten min dang nei lo a, min tampi om man ci ei, van lei, vantung leitungah min dang tampi om man ci ei. Ahi zong ei nungzui pawlpite in i up, i mawhmaina kituiphumna Jesu min bek ahi hi. Praise the Lord. Upna khat bek, tuiphumna khat bek, Pasian khat bek, Kha Siangtho khat bek, Topa khat bek a neite hi hang. Tua khat bek a kici pa pen tua Jesu Khrist hi cih i tel gige ding tuni in ah i lungsim tawngah i sihpih ding, i tel tawntung ding. Van, hih leitung bek hi loin vantung dongah ama min a kigelh zo tua Jesu min ahi hi. Halleluiah. Mite in bangbang gen ta se leh, mite in bangbang in hong gen, hong nuisan in hong zahpih in hong ko bawl ta se leh, tuni bangbang hi ta se leh, tuni leitung bei dongin Pasian in nuntakna hu leitungah hong kop lai sung tengin, i husan lai tengin, i dam lai tengin tua Jesu min tawh a si dingte, Jesu min tawh tuni in ah nungzuite hong gen banga a leitung bei donga a kimakaih to, Pasian in hih a pawlpi, a phungsa pawlpi hong lak kik matengin, Jesu hong pai kik matengin eite in ah hih Jesu hong gen thute, nungzuite tungtawna hong hilh thute, tua banga kimakaih ding, a zui ding, Jesu in a pawlpi hong lak masiah tuni in ah i upna pen a khahsuah lo ding, a taisan lo ding. I upna, i tu i takhang, khang sawnsawn, leitung bei donga tuni in ah ei Jesu Khrist pawlpi, a nungta pawlpi in ah tuni in ah i tonpihpih ding, i kentoh suak ding, i kimakaihtoh suak ding i upna i man tuni in ah leitung na khempeuh sangin a thupi zaw, leitung hauhna, van le lei khempeuh mangthang dinga, ka kammal mangthang lo ding hi ci hi Topan. Praise the Lord. Mi khat in ah hih leitung hauhna, pilna, siamna teng nei mah ta se henla, hih ama nuntakna kha tan lawh leh bang phattuamna nei diam ci. Tuni in ah leitung hauhna khempeuh tawh tuni in teh lei thei lo hi. Tuni in ah, tuni in i upna tuni in ah i khahsuah lo ding. I upna tuni in ah i kitelcian nai kei a, tua i upna tuni in ah i khauh semsem ding. Jesu in Topa hi ci-in um in sang le mon bang ci Paul in Kolose a lian 2na, a lian 1na sung bang ci. Note in na upsa na sansa tawh Topa Jesu Khrist sungah zong thuk khan kipin kho un ci hi. Praise the Lord. Tuni in tua Jesu in eite in i Topa a sang, i Pasian a i san mah bangin tuni in ama sungah a kip ding, a kho ding, a zong thuk kha dingte hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Khatvei tua i Topa, i Topa i neihsun, i Topa bek i neih, tua Jesu bek pahtawi in khutte beng khatvei awng zenzen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. I Topa minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Tua manin ah eite in To dang nei lo hi hang, Pasian dang nei lo, min dang nei lo hi hang. I neih a lian penpen in Jesu bek ahi hi. I kisak theih tua Jesu bek ahi hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Eite tang dingin hong si, eite in Jesu bek nei hang. Eite mawhna puakhitpa tua Jesu bek ahi hi. Leitung mawhna a puakhit ding a pai Pasian tuuno tua Jesu bek nei hang. Praise the Lord. Pasian in eite honkhia dingin, leitung mite honkhia dingin amah in midang khatpeuh hong sawlsawn lo a, amah mah hong pai-in, mi bangin hong piangin, eite mawhna tang dingin hong si-in, eite mawhna teng puakhia in, amah sihna dongah hong thuakin, sihna pan hong gualzo in, Pasian tuni-in amah min khempeuh sang min lianzaw tua i Topa Jesu Khrist ahi hi. Praise the Lord. Amen. Tua manin Saul, Saul i cih pen Paul hi a, Sawltak a lian 9na sungah Saul i cih pen Paul, Paul i cih pen hih lungdamna thu gospel laikhak tampi a at pen Paul ahi ve. Amah zong hun khat lai-in Jesu nungzuite bawlsia in, Jesu nungzui thum mite thatin, nakpi takin bawlsia in a om laitakin, Jerusalem panin Damascus khua-ah nungzui pawlpite susia ding, man ding, that dingin a pai laitakin lamkalah Pasian Kha Siangtho in amah na kap tuk a, a tua mun panin amah a na kikhelna ahi hi. Tua manin Paul i cih pen Jesu um loin, ahi zongin thukham a zuihna sungah amah pen a na khauh mahmah hi. Amah Jesu pen Topa hi ci na tel kha loin, na thei kha lo ahih manin, tua bangin Pasian nungzuite, Topa nungzuite, Jesu Khrist nungzuite bawlsia dingin lamkalah a na pai laitakin ah Pasian in a na khelna thu ahi hi. En to leng Saul i cih Paul, Saul i kikhelna, Sawltak a lian 9 neu 2, Sawltak lian 9 neu 2, Topa thu a zui, mi numei pasal a muh peuhpeuh manin Jerusalem khua a ciahpih theihna dingin Damascus khua Jews mi kikhopna inn ukte kiangah a lah ding lai a ngen hi. Siampite tungah tua banga Pasian nungzui thunei, Jesu nungzuite, thu um mite, Jesu thu um mite, numei pasal a neu a lian ci om lo, ham khang ham ci om lo a, Saul in man ding, that ding, thongkhum dingin phalna siampite tungah lai ngen hi. Tua lai phalna tawh Jerusalem pan Damascus khua pai laitakin a neu 3na bang ci, Damascus khua a zuan dingin a pai a, a tun dektak ciangin thakhat thu in van panin ama kimkotah a hong tangzaih tua laitakin khat a om hi. A neu 4nah Saul leilakah puksuk a, tua laitakin awging khat in ama kiangah, Saul, Saul aw, bang hangin kei hong bawlsia na hi hiam? a ci hi. Hih ciang mun puk lehang Saul hih bangin ah nungzuite, Jesu thu um mite nungzuite that ziahziah, bawlsia ziahziah bek tham loin Jerusalem ah, Jerusalem panin Damascus khua nungzuite, thu um mite Jerusalem bawlsiatna nasia lua, kithahna tam lua ahih manin Jesu nungzuite kithehthangin Jerusalem panin khua tuamtuam, mun tuamtuam ah taimangin ah Damascus khua nangawn ah a omna munah a va zan delh, a va delh, a man dingin ama pai laitakin van panin khuavak tang mahmah khat in amah na kaplum a, na kap puksuk a, lei ah puksukin tua lai munah aw khat hong ging ci. Aw khat hong ging, Saul kiang bang ci, Saul, Saul aw, bang hangin kei hong bawlsia na hi hiam? a ci hi. Tua laitakin Saul nuntakna, Saul in amah na, amah bang kisa hiam i cih leh i ngaihsut ding in ah, Saul thuciam lui um mahmah, Pasian um mahmah kituat mipa ahi ve. Aman hih banga Jesu nungzuite bawlsia in manin a thah ziahziahna in Pasian na a sem a kituat ahi ve. Saul in amah nuntakna, amah ngaihsutna, Topa lungkim ding san, Topa na sem kisa kha hi. Ahi zong tua bang kap tukin lei a tuk tak ciang bang ci, Saul kiangah, bang hang kei hong bawlsia na hiam ci. Tua bang Saul in bang ci. Saul in a neu 5nah, Saul in, Topa aw, kua na hi hiam ci-in a dot ciangin, na hong bawlsiat Jesu ka hi hi. Hih lai munah i theih ding, i tel i et ding, i ciapteh gige ding in ah Saul in a Topa thei lo hi. Aman Topa thei kisak laitakin tua lai mun Topa na sem hing ci-a kingaihsut laitakin aman a Topa dong pha hi. Topa ngaihsun le hi ci ngaihsut pak ni ei. Saul in, Topa aw, nang na sem a, kei hiah nang hong um lo mite a bawlsia that ziahziah hi lo ka hiam? Tua ahih leh Saul, Saul aw, Topa aw, dong pai mi Paul in, Saul in, kua na hi hiam ci hi. Saul in ama Pasian, aman Topa na sem a kingaihsut laitakin Topa khatvei hong dong pha kik ahi ve Saul in. Gentehna mah in amah ei hi leng zong Pasian deih mah gamta kisa kha ding ahi ve. Tua bang mi a thahnate. Ai, tua Topa, a Topa taktak na thei kha lo. Aman khatvei dong kik a, Topa aw, nang kua na hiam, hih banga nong bawl a ci nuam ahi ve. Nong bawlsiat Jesu hi kei ci, Jesu in tawh kipulak ahi. Tuni Topa khat bek na hi hang. Hal, tua Topa, John in, Paul in a bawlsiat pa, Topa aw ci a, a dot tel tak ciang Jesu na kipulak hi. Praise the Lord. Ute naute, tuni thulu in ba, Topa, Jesu in Topa hi. Praise the Lord. Jesu in Topa hi, Topa, Jesu lo ngal To dang om lo hi. Pasian dang om lo hi. Praise the Lord. Tua panin Jesu kiangah, Jesu in Paul tungah amah Topa hi lam a kipulak tak, na bawlsiat na Topa keimah Jesu ing ci-in na kipulak hi. Tua ciang Saul in bang ci-a nuntakna sungah Saul, na hong bawlsiat Jesu ka hi hi. Ahi zongin tho in, khuapi sungah lut in, tua lai panin na gamtatna ding teng hong kigen ding hi, a ci hi. Saul tawh a tonkhawm mite in awging a zak uh hangin kuamah mu lo uh ahih manin lamdang sa lua-in pau thei lo liangin a om uh hi. Saul zong leilak panin thoto a, a mit a hah hangin khua mu thei lo hi. Praise the Lord. Hih lai munah tomin en suk lehang, tuni-in ka deihna bulpi in bang, Saul i cih pen tuni-in ah Pasian um a kituat mipa, Topa thei a kituat mipa hi ve. Ahi hangin Topa thei lo men, Topa taktak a dot tak ciang, Topa aw, kua na hiam a cih ciang, Jesu hi ing ci hi ve. Tuni Topa khat bek nei, tua Topa in Jesu hi ci i tel gige dih tuni ute naute kong pulak nuam hi. Praise the Lord. Amen. Hih kammal thupi mahmah hi ve. Tua man hih lai mun hi bangin Saul pianthakna a tomin an to ni. Tua panin ah mah Tarsus khua lamah pai to ni ah Saul Jesu thupiakna om bangin ah Pasian Jesu nungzui a muanhuai mahmah khat kiangah mataw paisakin Jesu in a hih ding teng Saul tungah tua tungah Ananias kiangah thu na pia khol ahi ve. Neu 11na tua ciang Topa in Ananias kiangah kithawi in kongzing tang gei-ah Judah inn ah va pai inla Tarsus khuami Saul min nei mi khat va kan in. Tua Saul in thu ngen a khua a mit khua a muh kik theihna dingin Ananias min nei Ananias min nei mi khat hong pai-in ama lu tungah a khut a ngakna thu a mangmuhna sungah a mu hi a ci hi. Ahi zong Ananias in Topa aw, hih mipa in Jerusalem khua a om nangma mite bawlsiatna thu khempeuh mi tampi takin kei tungah hong gen khin zo hi uh hi. Tu-in zong nangmah hong bia mi khempeuh a mat theihna dingin siampi liante tungah panin thu a ngah khit uh ciangin Damascus khua hong tung ahi hi a ci hi. Hih lai munah Ananias kici pen Jesu nungzui sia khat ahi ve. Tulai pau, tulai hun le pastor khat zong hi thei ahi ve. A muanhuai mahmah Jesu nungzui ahi ve mah. Tua kia pas Jesu in thu pia khol ahi ve. Saul a kici mipa va kan inla va zong in. Ahi hong tua Ananias kin bang ci? Ananias in tua Topa kiangah bang ci? Hih mipa pen na mite, nang a om mite Jerusalem bawlsian that ziahziah hi, ka thei hi. Tu-in zong Damascus nang thum, nang om mite man ding that ding hong pai hi. Ci-in amah zong Jesu vaikhakna tua bang na dawng ahi ve. Ahi zong Jesu in bang ci neu 15na. Ahi zong Topa in Ananias kiangah Gentile mite khem, Gentile mite, kumpite le Israel mite tungah keima min a kitheisak ding, keima nasem dingin teel khin ka hih manin ama kiang va pai in. Keima hangin a thuak ding thu khempeuh zong keimah mah in ama tungah ka gen ding hi, a ci hi. Tua ahih manin Ananias zong pai a, inn sung a lut khit ciangin Saul lu tungah a khut nga a, sanggam Saul aw, hih lai-ah nong pai lai-in nangma tungah hong kilang Jesu mahmah in kei hong sawl hi. Nangmah in khua mu thei kikin Kha Siangtho tawh, Kha Siangtho tawh na kidim theihna ding nangma kiang a hong paisak ahi hi, ci-in. Tua laitakin Saul mit panin ngasalip tawh a kibang na pawlkhat kia a, khua a muh kik theihna, khua a muh kik thei hi. Saul zong tui kiphum pah a, an a nek khit ciangin a thau ngat kik hi. Praise the Lord. Tua lai munah Ananias in Saul tawh khut ngan thu a nget tak ciangin hih a piang ding khempeuh pen Jesu in amah in thu na pia khin khol a, ama thupiakna mah bangin hih lai munah Ananias kiang Jesu in thu pia, Saul tung mahmah zong Jesu in lakkhol tua kia pai in ci theisak. Tua panin Jesu khut a ngak ciang Saul a mittaw ahi ve, tua pukna pana khuavak tang mah in a kaplupna, khut nga in a mit panin ngasalip bang khat kia in khua mu in, tua panin amah kituiphum pan, tua pan an nen thahat in, tua pan Jesu in Khazih hi, Messiah hi, Pasian Tapa hi ci-in tangko in, Jesu a langpang mipa, Jesu nungzuite bawlsia ziahziah mipa, tua pan hong kikhel in a Topa taktak pen Jesu hi lam kitel in piangthak hi. Halleluiah. Saul i pianthakna hih bang dan ahi hi, ute naute. Nang zong tuni-in ah ute naute, na Topa Jesu Topa hi ci-in na tel nai kei leh tuni-in Jesu i Topa bek ahi hi. Jesu lo ngal To dang, Pasian dang, Gumpa dang, Honpa dang om lo hi. Halleluiah. Kei sim lo Pasian bangci To dang om lo hi. Kei sim lo Pasian dang om lo hi. Kei tawh kibang zong om lo hi. Kei mai-ah zong om lo hi. Kei nungah zong om lo ding ci hi. Kei sim lo honpa dang om lo hi ci. Keima min sim lo gupna hong pia thei min dang om lo hi ci. Jesu min bekin gupna hong pia thei min ahi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Jesu min lo a min dang, Jesu lo a i ten to dang nei lo a. To khat bek, gupna khat bek, tuiphumna khat bek, Pasian khat bek, Kha khat bek sungah a kibaptai nang le kei. Halleluiah. Min khat bek tawh a kibaptai, Jesu min tawh kibaptaite. Kha Siangtho khat sungah kibaptai a dawnkhawm nang le kei. Pumpi khat sungah, Jesu pumpi khat sungah eite pum khat a suakte hi hang. Praise the Lord. Praise the Lord. I Topa minthanna, vangliatna, pahtawina khempeuh tang tawh. Tua i Topa Jesu min khempeuh sang min lian zaw khat vei pahtawi, i khutte beh awng ziazia dih ni. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise. I Topa minthanna, pahtawina, vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Tuni a ute naute, Jesu lo a eite min dang nei lo, gumpa dang nei lo. Tuni a na Topa Jesu bek ahi lam tel in ute naute. Na khanem, na thanem ciang, na lukiat ciang Jesu sam in, amah a huh pahpah pa hi. Eite tawh omkhawm Emmanuel Pasian ahi hi. Tuni in ah ute naute, Philippi a lian Philippi a lian 2. Philippi a lian 2 a neu Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Philippi a lian 2 a neu 5 panin suk ni. Philippi a lian 2 a neu 5 panin suk ni. Philippi a lian 2 a neu 5 panin a bang ci? Note in Jesu Khrist lungsim puakzia na nei un. Tua lungsim puakzia in Jesu Khrist in Pasian pianzia nei napi in Pasian tawh za kikim theihna dingin thatang hat thu a suang kei hi. Amah kiniamkhiat tomzaw ah nasem lim a hong puazaw hi. Mihing bangmah in, mihing bangin amah hong kibawl a, mihing tektek mah a hong sun hi. Amah hong kiniamkhiat tawm a, singlamteh tungah nangawnah sih ding a ut hi. Hih thu hangin Pasian a lian penin amah a koih hi. Pasian in a lian pen amah a koih hi. A koih a, min lian dang khempeuh sangin a min lianzaw in a koih hi. Tua ahih manin vantung leitung leinuai a om mi khempeuh in Jesu pahtawi in khukdin ding uh a, Jesu Khrist in Topa ahi hi ci-in tangko in Pasian min thangsak ding uh hi. Praise the Lord. Tuni lai hun a bang i gen nop bulpi in bang, Pasian takpi mihing bangin hong kiniamkhiat tawm, mi bangin hong piang, mi mah hong hi tektek, mihing bangin kiniamkhiat lungsim hong nei-in, Pasian hihna lungsimte pua loin amah mah hong kiniamkhiat tawm hi. Tua hang man bang ci, Pasian in min khempeuh sanga min lianzaw, leitung vantungah, leinuai-ah om khempeuh in bang ci, Jesu Khrist in Topa hi ci-in Pasian min phatin thangsak ding hi ci. Praise the Lord. Tuni ute naute, Jesu in ut taleng, tuni-in ah Jesu In Topa hi ci nuam a, i ci nuam kei zong, i um a, i um kei zongin ama hihna kikhel lo hi. Leitungah mi khempeuh in ni khat ni ciangin vantung, vannuai, leitung, leinuai-ah mi khempeuh nuntakna hun nei, husang thei khempeuh Jesu in Topa hi ci-in husang thei khem ci ding hi ci hi. Cih loh pelmawh ding hi ci hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Ni khat ni ciang nute naute, i Topa mai-ah a khukdin teh dingte, um mite, thu-um mite zong, om lo mite zong, ni khat ni ciang Jesu mai-ah khukdin in, Jesu in Topa hi, Pasian hi, gumpa dang om lo hi ci-a, tuni-in ama mai-ah i khukdin ding, a pulak dingte hi hang. Praise the Lord. Ahi zong eite mi hampha, thupha ngahte manin tu laitakin nuntakna sungah Jesu nungta hi, amah gamta ngah ahih manin, amah Topa taktak ahih manin tuni-in ah thei-in, umin, muang i hih manin tuni-in ah i Topa hi hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Tun na Topa na tel nai kei leh Jesu na Topa taktak ahi hi. Ni khat ni ciang tua Topa na san zawh kei a, na khiciat 100% in Topa nang lawng a Topa dang to dang nei kei na cih ngam kei, ni khat ni ciang up ta lecin, up ta kei lecin, na dam a, i dam sungin na cih nop kei leh na sih khit ciang ci veve ding hi teh. Tua Topa khat bek a nei, tua Jesu in i Topa ahi hi. Jesu in Topa hi cin tun ah eite in i pulak mah bang tuni-in ah i upna ama sungah Topa i san mah bangin ama ki-uksak in, ama kimakaihsak in, ama sungah zung thuk kha in, ama sungah a tuni-in ah eite in khangcing Jesu bangin amah tawh i kikimdawh i kalsuan zawh nading tuni mimal kim khat ciat Topa in thupha hong pia hen. Tua manin tuni takin ute naute, ei nungzui pawlpite hih ciang baimai tawh kalsuan dih lua. Hih lungdamna thu gospel, tua Jesu in Topa ahihna, Gumpa Pasian, a man taktak Pasian ahihna tuni-in ah i innkuan sungah, i unau sungah, i khuapi sungah, i tuipi sungah, leimong dongah a tangko ding, a gen dingte, a kizelsak dingte man tuni-in ah Pasian in tua dingah hong teel nang le kei Pasian teeltuamte man tuni-in ah kiangtangin Jesu sungah thahatin hangsanin zungthuk kha in tuni-in ah ama min adingin, ama min adingin ready dingin ah, ama min adingin zum ngam ding, dai ngam ding, sem ngam ding. Tua dingin Topa in mimal kim khat ciat thupha hong pia hen. I vekpi in dingto khawmin khatvei Topa kiangah lungdam ko khawmin ah amah pahtawi khawm ding. Halleluiah, halleluiah, praise the Lord, praise the Lord. Topa pahtawi ding. I lungsim takpi tawh tuni tua Topa Jesu